ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Makapanak met laengen idiay Manila, Badong. Nabayag a diak napan. Kaano kadi ti naudi nga ipapanmo idiay? Idinsa pay met la balasangak ti naudi nga ipapanko. Apay a sika pay ti napili diay masakit a kabagiam a mangasikaso kenkuana? Ay, ket kayatko met a, ta nasingpet daydiay a kaanakak. Idi dakami pay ti agkuykuyog, talaga a nasingpet, saan a naimut daydiay a kabagiak. Ikkannaka siguro ti kuartam, no kua? Sigurado nga ikkannak iti kuarta. Baknang ngamin ti naasawana. Adda pay idiay abroad dagiti annakna. Pasaray umayka met ngarud pumasiar a, ditoy. Wen kadi, danagmon aya. Addansa ket papanam, Mare. Adda met dakkel a traveling bagmo. Ay, wen, Mare, innak man met idiay Manila. Innak iti balay ti kabagiak a masakit. Ne, sika ngarud ti mangasikaso kenkuana? Wen a, Mare, adda ngamin dagiti annakna idiay abroad. Ay, baknangda ngarud no kasta, Mare Tuyang. Wen, Mare, retired a US Navy ti asawana. Ay, big time ngarud no kasta. Ay, imbag la ketdin, ta siak ti inawaganna a mapan idiay balayda. Tapno makapanak man met idiay Manila, saan la a ditoy kabildatan nga aw-away. Ne, naumaka kadin ditoy kabildatan, ta kasta ti saom, Mare? Saan met ketdi, Mare, ngem maragsakanak a mapan idiay siudad. Ay, sige, Mare, a. Bye-bye. Innakon! Mare, nagkitakayo kadi itay ken ni Mare Tuyang? Saan met, Mare. Apay? Nagsabatkami ngamin itay. Mapan kano idiay Manila. Ngem, adda man nadlawko kenkuana. Ania kadi dayta a nadlawmo? Ay, diak man ammo. Kasla napan nakkel. Kasla uyawenna ti barangaytayo a kabildatan a naggigiananna iti mano a tawen. Pagkunam met, Mare. Ay, saanko a mailawlawag. Ngem kasta ngamin ti panagriknak. Saan ngata nga atapmo laeng? Sapay la koma a ta kasta, Mare. Wen, amangan no atapko la nga agpayso. Ay, maikawak iti kaawan ni Tuyangko, pare. Ay, talaga a kasta, pare. Aganuska. Sumangpetto. Awan ti agluto idiay balay. Ken no manganak, maymaysak a mangan. Awan pay kasangok. Ay, naimbag la ketdin ta saan a pumampanaw ni Banang. Imbag la kenka, pare. Ta no adda papanan ni Mari Banang, adda ni Kuarog a kaduam. Ay, wen nga agpayso, pare. Ay, narigat nga agpayso ti panawan ti asawana. Ay, awagam a ta agawiden. Saan pay siguro a makaawid, pare. Ta awan mangaywan iti masakit a kabagianna. Ngem no siak, uray adda mangayab ken ni Banang, ibagak a mangayabda iti sabali. Asawak met. Saanko koma met a palubosan ni Tuyangko, ngem ipapilitna met. Kayatna ti agpasiar kano idiay siudad ti Manila. Saantayo kadi pay a mangan, Antay? Mabisinakon. Apay, saanka a nagmerienda idiay ili? Ta mabisinka a kunam. Tinapay la ti kinnanko. Innapuy ti kayatko a kanen. Urayenta pay ni uncle-mo a. Dandani siguro itan. Umunakon a, Antay. Dakayon ti manguray kenkuana. Ay, saan, Kuarog. Am-ammokan. Ikisapmonto manen amin a sidaen. Di aglutokayonto manen, Antay. Ania nga agluto manen? Nakalutoak ngaruden. Inka ketdin sumakdo. Ta ne, awan gayamen ti danum. Ay, diak makaawit iti danum ta mabisinak, Antay. Diak pay ngamin nangan. Inka ngarud kitaen a ni uncle-mo no napnapananna. Iti kasta, mangantayon. Addaka met la gayam ditoy tersina, Uncle. Mangantayo kanon, kuna ni Antay. Dangdanggayak ngarud ni tatam a Badong nga aginum. Naliday ngamin ta awan ni Mari Tuyang. Sige, uminumkayo ngarud. Ta innakon mangan, Uncle. Naimas ti sidaen. Kukod ti baka, kunam man. Ay, saanka nga umuna a mangan? Umayka ngaruden, Angkel, ta mabisinakon. Ay, inka man ketdi mangala iti pulutananmi ken ni Pare Badong. Ha? Sige, innak mangala. No pati siak ket makiinom ken makipulutan met, Angkel. Sumagmamano a bulanen ni Mari Tuyang idiay Manila. Ngem di met la sumangpeten, Mare. Maganasanna siguro ti agyan idiay siudad ti Manila. Ay, maikawa pay ketdin ni Pare Badong iti kaawanna. Kanayonda koma nga ag-video call a. Diay agluto iti kanenna ti kasapulan ni Pare Badong, Mare. Uray ag-video call da, ta dina met matulongan iti trabaho iti balay. Sabagay, no naruam nga adda mangiluto iti kanenda ken agdalus iti balay, talaga a maikawa. Wen a, isu a kanayon ditoy tersenam, ta kasapulanna ti kapatpatangna, no kasdiay nga agmaymaysa idiay balayda. Hello, Tuyang. Kumustaka ditan? Hello, buddy, my love. Ano sabi mo? Kumustaka dita, kunak? Saanka kadi pay nga agawid? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ko. Ay, unayka ketdin, Tuyang. Tagalogka met, tay. Ay, oo, ah. Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko nang mag-Ilocano. Ay, agtalnaka man. Ania nalipatan? Ay, oo, nakalimutan ko. Agpakadaka, ta agawidka met, ah. Mailiwak unayen kenka, Tuyang. Alay, ta sabihin ko kay atay, magbakasyon muna ako diyan. Wen a, uray agsublikanto manen no kua. Oo, buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige. Urayenko ang panagawidmo. Bye! Nakitak a bimmaba iti bus, Nana. Umaykan, aglugankan iti tricycle-ko. Ay, oo, Kuarog. Sasakay ako sa tricycle mo. Pimmintaska met, Nana. Pimmudawka iti Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kuarog. Ha? Tagalog palaka? Dimo kadin ammo ti ag-Ilocano? Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige. Kung yan ang gusto mo. Ngem siak, uray mano a tawen, saanko a malipatan ti pagsasao a nakayanakak. Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Ania koma ngay ti pagbiagak idiay? Magkatulong ka doon, ah. Maraming trabaho doon. Ta ni Nana Tuyang, antay, pimmintas ken pimmudaw. Ngem apay nga agkatawaka ngay, Kuarog? Ania kadi ti nakakatkatawa? Kasano, dina kano metten ammo ti ag-Ilocano. Kayatmo a sawen, Tagalog ti panagsaonan? Oo, ah. Na. Ipakitana naggapu kano met idiay Manila. Ay, anian? Rinabaknaka la siguro met, Kuarog. Diak la ammo, ah. Bareng no agkitakayo, ket saannakayo a Tagalogen. Mapanak man idiay tersena inton bigat. Bareng agkikitakami nga agkukumare. Wen, antay, makitamontay kunak a tumanagalog. Madlaw met ngarud nga ayog Ilocano ti ayogna. Ay na, magagaranak met ket a makakita ken ni Mari Tuyang. Addaka met gayamen, Tuyang. Imbag ta simmangpetkan. Medyo nabayagka met idiay Manila. Ay, oo, buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saanka man a tumanagalog. Kaslaka la saan nga Ilocano. Nakalimutan ko kasi eh. Walang Ilocano doon sa Maynila. Ania ket ta awanen? Adu ti Ilocano idiay. Ngem agtagalogda no addadan idiay. Ay, hindi, buddy, my love. Ay, saanka a tumanagalog, kunak ket. Kababain no adda makangngeg kenka. Ibagada nga agraramanka. Totoo naman ang sinabi ko eh. Nakalimutan ko. Ay, dimo ipapilit. Agraramanka. Mare, immay kadin ni Mari Tuyang ditoy? Simmangpet kadin, Mare? Kasta ti kuna ni Kuarog. Ni Kuarog kano ti naglugananna idi kalman. Agsipnget kanon ket idi simmangpet. Umayto siguro inton madamdama, a. Nabayag a ditay nagsasarita. Wen ngarud a. Ay, agsubli pay ngata idiay Manila. Damagentanto no umay. Ay ngem, amangan no saanen a palubosan ni Ka Badong. Adda ken ni Pari Badong dayta, no pagsublienna wenno saanen. Ay, pudno aya ti imbagam a Tagalogen ti pagsasao ni Mari Tuyang? Wen, Uncle, kastoy ti kunana. Nakalimutanko ay. Ay, makarungiitak met. Awan sa pay makatawenna, nalipatanan ti agilukaw. Kunkunana laeng daydiay. Ipakitana met a naggapu kano idiay Manila. Napan ket ni Antim idiay Tersina. Bareng mapanna met kitaen a ni Mari Tuyang idiay. Adda napanunotko nga aramiden, Uncle. No makigtaut ni Nana Tuyang, sigurado nga agsao daydiay iti Iloko. Ania koma ti aramidem? Mapanakto met idiay Tersina. Inton agtagtagalog ni Nana Tuyang, kigtotek. Kitaek man no di agsao iti Ilocano. Dika ar-aramiden ti kasta. Bay-am a no isut' kayatna. Ammona ngarud ti agtagalog. Saan a dakes ti agtagalog, Uncle. Ti dakesna ket ibagana a nalipatannan ti Iloko. Dayta ti saan a kapapatay. Magandang umaga, Kokomaray! Ay, kumustakan, Mari Tuyang? Nabayagka met idiay Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw a naggapuka idiay Manila, ta Tagalog metten ti saom. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon, kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Naa, apay, Tagalog met aya diay kabagiam nga inaywanam idiay? Ay, oo, a, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wah! Ay, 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 oh my God! Tuyang! Ay, ha? Sino ka? Maysa ka a tikbalang, nagagapuam a paset ti lubong. Kunakto met a saanmo a nalipatan ti agilukaw. Ay, oo, saanmo a nalipatan, Mari Tuyang. Mayat gayam ti makigtot ta makalagip. Kunkunana laeng daydiay. Idi kinigtotko ni Nana Tuyang, agsasaruno met ti Ilocano a saona. Agintatagalog met. Kunam lan a sino? Kasta ngarud ni Nana Tuyang, Angkay. Ay, ania nga ti kunana idi nakigtot? Saan a nakatagari, a? Ta nabainan siguro. Madi ngamin dayta. Nakapan la idiay Manila. Agtaga-Tagalogan. Oh. Diak impagarup nga agraraman gayam ni Nana Tuyang. Una, kayatna laeng nga ipadlaw a nakapan idiay Manila. Agsubliak idiay Manila, Badong. Ay, saankan nga agsubli, ta mangibabainka met. Apay koma a mangibabain a kunam? Ibagam ketdi a nalipatam ti agsao iti Ilocano. Ay, amangan no agbayagka idiay ket siak ti malipatam. Saan met, a? Malipatanka ketdin. Baknang met ti kabagiam. Kabaelanda met ti mangala iti nurse a mangaywan. Palubosannakon a, Badong. Imbag idiay, ta adda makuna a sueldo. Tapno ania manen ti aramidem? Saanen, no kayatmo a maaddaan iti kuarta, agtrabahoka ditoy. Saanta nga agsina, ta agasawata ket ngarud. Ikarik, saankon nga uliten ti inaramidko nga agraraman. Saan kunak la ngaruden. Inikkankan iti maysa a gundaway. Ita, siak met ti matungpal. Mare, kunak man no agsublika idiay Manila. Ay, dinakon palubosan ni Badongko, Mare. Amangan kano no agraramanakto manen. Amkenna nga agsaokanto manen iti Tagalog inton agawidka? Agbabawiak iti inaramidko, Mare. Dinakon talken ni Badongko. Agyantayo lattan ditoy barangaytayo a kabildatan, Mare. Mayat ti biagtayo ditoy. Ania pay ngay no di kasta, Mare? Saanmon a tarigagayan ti agyan iti sabali a disso. Naituding a ditoytayo kabildatan. Ay, wen man laengen, Mare. Nakaamirisak a madi ti inaramidko. Saankon nga uliten. Ay, Nana Toyang, agsaoka latta iti Tagalog. Ngem dimo ngamin sawen a nalipatamon ti agsao iti Iloco. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.